Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar, atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa melimpahkan rahmat-Nya kepada kita semua. Mudah-mudahan nikmat ini senantiasa berkesinambungan sehinggalah kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat ini segala usaha kita dapat diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, sering-sering kita mengatakan bahawa tidak ada jalan untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala atau untuk khidmat agama Allah Subhanahu wa taala seperti mana kita mengkaji Islam, terutamanya melalui Al-Quran Al-Karim wa Sunnatin Nabawiyah. Sebab dua-duanya ini merupakan referensi asas di dalam Islam. Yang lainnya itu hanya memberikan keterangan lanjut atau memberikan perincian mengikut perkembangan masa. Tetapi yang asas ini adalah Al-Quran was Sunnah. Jadi orang yang tidak mengetahui Al-Quran dan As-Sunnatun Nabawiyah, baik daripada makna yang zahir atau melalui makna-makna yang dikandungi, mengikut apa yang telah diletakkan oleh ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, kalau kita tidak tahu, maka itu sangat berbahaya. Makanya itu terjadilah di dalam Islam ini apa yang dikatakan penafsiran-penafsiran yang menyeleweng atau ajaran-ajaran sesat. Sebab Islam ini mempunyai orang-orang pakar tersendiri. Orang pakar ini mestilah belajar ilmu ini secara bersambung daripada orang yang pakar yang menerima daripada yang pakar, daripada yang menerima daripada yang pakar, sehinggalah sampai kepada tabi'in dan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sampailah kepada Rasulullah, dan sampailah kepada Jibril, dan sampailah kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu bila mana kita punya ilmu Islam ini tidak bersambung, maka biasanya orang tu boleh salah faham. Maka terjadilah apa yang dikatakan tadi, penyelewengan atau ajaran sesat di dalam Islam ini. Kalaulah dalam disiplin ilmu pengetahuan yang berkaitan dengan dunia seperti ilmu kesihatan, mestilah orang yang pakar, ya kan? Islam lebih lagi, Islam lebih hebat lagi daripada disiplin ilmu pengetahuan yang lain. Sebab kadang apa yang kita pahami daripada zahirun nas bertentangan dengan realiti yang dikandungi oleh nas. Seperti yang kita jelaskan tadi pada minggu yang lalu, wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Ayat ini menerangkan secara zahir, barang siapa yang buta di dunia ini, ya kan, maka di akhirat akan buta juga. Wa adallu sabila, dan mempunyai jalan yang paling bengkok, maksudnya sesat. Dal, bengkok maksudnya sesat. Wa adallu sabila.
Jadi kalau seandainya kita berpegang teguh dengan apa yang kita pahami secara zahir daripada ayat ini, menunjukkan semua orang yang buta, meskipun dia beriman dengan kuat, mengenal Allah Subhanahu wa taala, tempatnya di neraka. Zahirnya ayat demikian. Tapi setelah diteliti, yang dimaksud dengan a'ma di sini a'mal basirah, mata hati yang buta. Sayyidina Abdullah bin Abbas merupakan pakar tafsir dan pakar fikih yang Rasulullah doakan dia, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Dia pada akhir hayatnya buta. Jadi kalau kita mengikut zahir ini, berarti tempatnya di neraka lah tu, ya kan? Makanya itu penafsiran Al-Quran dan hadis ini mempunyai pakar masing-masing. Nah, begitu pula dokter. Tentunya kalau saya nak cabut gigi, tak akan nak pergi ke tukang sampah. Cabut gigi saya, tentu saya akan mencari orang yang pakar, ya kan? Jadi begitulah seterusnya. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, InsyaAllah mudah-mudahan kita termasuk orang yang terpilih. Sebab majlisun la yashqa fihim jalisuhum, orang yang hidup bersama kita dengan sekarang ini, bersama-sama kita ini adalah orang-orang yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, orang terpilih. Meskipun orang itu tidak bermaksud untuk datang di sini dengan mendengarkan ilmu, selama dia ada di sini majlis ini, maka mereka akan berbahagia. Dalam hadis tu dikatakan, ya Rasulullah, ada orang yang datang bukan untuk majlis kita ni, mereka juga akan selamat. Naam, majlisun la yashqa fihi jalisuhum, majlis yang mana orang yang duduk bersama kita tidak akan sengsara, maksudnya akan bahagia. Hebatnya Islam ni. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, kita akan masuk pada pelajaran kita pada ayat 119. Walau bagaimanapun kita akan kembali memperkenalkan kembali secara umum atau secara global tentang ayat, kumpulan ayat yang telah kita jelaskan, ayat 116, 11 sampai 118, yang mana kumpulan ayat ini telah menjelaskan bahawa ahlul kitab dan musyrikin ini mengada-ngada terhadap Allah Subhanahu wa taala kerana menisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala bahawa Allah mempunyai anak. Ayat ini, kumpulan ini datang untuk menjelaskan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu pada ayat yang 119 sampai 21 datang menerangkan kepada kita bahawa bahayanya mengikuti ajaran Yahudi dan Nasara ini, ya kan? Dan tidak ada pegangan yang sebenarnya kecuali pegangan Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Quran dan As-Sunnah ini. Dan pada waktu yang sama, kumpulan ayat yang kita akan jelaskan pada malam ini menjelaskan tentang mesej Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kebenaran adanya Rasulullah SAW diutus daripada Allah Subhanahu wa taala, dan menjelaskan bahawa tugasnya dia datang untuk memberikan kabar gembira dan peringatan kepada manusia. Itu dia punya kaitan. Makanya itu tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, kalau kita membaca Al-Quran daripada suratul Fatihah sampai kepada suratul Nas, semuanya dia punya cerita bersambung semua, itu ada rentetannya semua. Suratul Fatihah dia menyimpulkan Al-Quran secara keseluruhan. Kemudian surah yang datang sesudahnya dia perinci, terutama suratul Baqarah. Dan dia paling banyak, suratul Baqarah ini menjelaskan tentang bahaya orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasara yang berada di belakang orang Yahudi. Realiti terjadi dari dulu sampai sekarang. Meskipun orang Yahudi, orang Nasara, dalam anggapan mereka bahawa Yahudi lah yang membunuh Isa alaihissalam, ya kan? Meskipun ini satu benda yang tidak realiti, tapi itu pengakuan sejarah mereka bahawa yang membunuh Isa alaihissalam adalah orang Yahudi. Tetapi di belakang Yahudi, yang menolong Yahudi sekarang ni orang Nasara juga, negara-negara yang power, gitu kan? Jadi orang yang akil, yang mempunyai akal yang waras ini, tentunya yang membunuh kita punya bos, orang-orang kita sayang, tentunya kita tak ikuti, ya kan? Manusia, subhanallah.
Wala kulli hal, dia menjelaskan bahayanya Yahudi dan Nasara. Dan pada umumnya suratul Baqarah banyak memperincikan tentang sifat-sifat Yahudi, supaya orang Islam dimanapun mereka berada, agar supaya mereka dapat berwaspada. Sebab mereka ni licik, mereka akan kuasai dunia melalui aspek-aspek kehidupan, terutama dalam bidang politik, bidang ekonomi, apalagi, ya kan? IT mereka kuasai, ya kan? Sains mereka kuasai, dan globalisasi, alam globalisasi mereka kuasai, sehingga internet semua mereka kuasai. Password kita jelas mereka tahu semua. Makanya itu pengkaji barat, kita sedikit mengulas kembali, pengkaji barat bukan Islam yang mengkaji kembali 11 September, mereka mengatakan semuanya itu diada-adakan oleh negara barat, oleh negara power. Sebab terbukti yang mengatakan mereka sendiri. Kemudian dituduh umat Islam, yang malahnya sebahagian umat Islam membenarkan tipu daya ni, mempercayai tipu daya ni. Itu masalah. Itu pengkaji barat. Ini kita tak mengada-ngada, masuk di internet dan buku-buku yang kita baca menunjukkan demikian. Ini orang, saya dengar Mazda 911 itu tidak ada satu makhluk Yahudi pun yang mati. Betul. Kita akan jelaskan sebentar. Tuan Haji ni dapat menyinari kita punya majlis. Jadi tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, kita mesti mengetahui selok-belok ni permainan Yahudi, supaya kita boleh berjalan dengan normal. Ayat 119 yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira wa la tus'alu an ashabil jahim. Sesungguhnya kami mengutus kamu, hai Nabi yang mulia. Inna arsalnaka, ka itu engkau. Biasanya penterjemah ini dia menulis sesungguhnya kami telah mengutus kamu, hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi saya rasa itu tidak sesuai dengan uslub sistem Al-Quran bercakap dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kita mengkaji Al-Quran daripada awal sampai terakhir, tidak pernah Allah Subhanahu wa taala memanggil rasulnya tanpa ada titel, hai Nabi yang mulia, ya ayuhan Nabi, hai ayuhan Rasul, hai orang yang diutus, ya ayuhal muzammil, hai orang yang berselimut, ya kan? Demikianlah dengan seruan yang sangat mulia. Jadi semestinya penterjemah tafsir ini ikut dengan akhlak Al-Quran, ikut dengan akhlak Quran. Ini tidak menandakan salah, tetapi kita perlu menggunakan mana yang paling baik, ya kan? Mana yang paling baik, yang paling baik dan sesuai dengan kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Al-Quran ini mengajar kita bagaimana kita ini berinteraksi dengan orang tua, dengan orang sama umur dengan kita, dengan orang anak-anak. Tentunya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun dia mempunyai bagaimana dia berinteraksi dengan Rasulullah. Jadi kita sudah bilang Al-Quran tidak pernah menyebutkan waktu memanggil Rasulullah SAW dengan tanpa titel, tanpa nama yang teristimewa. Tak pernah mengatakan hai Muhammad, tak pernah tu. Tak pernah di dalam nabi-nabi yang lain dipanggil namanya, Ibrahim, Nuh, ya Nuh, semua dipanggil namanya, kecuali Rasulullah SAW, Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, Sayyidul Awwalin wal Akhirin, penghulu segala rasul dan penghulu segala nabi. Orang-orang yang dahulu dan orang-orang sekarang, dia penghulu. Jadi tidak sesuai. Siapa yang mengajar itu? Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita terpaksa menerjemahkan sesuai dengan akhlak Al-Quranil Karim. Inna, sesungguhnya kami, arsalnaka, telah mengutus kamu, hai Nabi yang mulia. Hai Nabi yang mulia. Bolehlah setelah itu kita mengatakan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebab itu yang semestinya. Nah, yang sebaiknya kita terjemahkan bil haqqi, dengan penuh kebenaran. Maksudnya
selain daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada di bumi ini tak ada yang benar. Nah, sebab At-Taurat sudah dipalsukan, Injil sudah dipalsukan. Kalau seandainya tidak dipalsukan At-Taurat dan Injil ini, maka pengikut-pengikut At-Taurat daripada orang Yahudi dan An-Nasara pasti akan memeluk Islam, kerana semuanya menerangkan tentang adanya Rasul yang terakhir yang membawa rahmat kepada seluruh cakrawala di alam semesta ini. Semua para nabi, para rasul diberikan wasiat bila mana berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti ikut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Seandainya Isa dan Musa dan Isa masih hidup lagi, maka tidak ada pilihan bagi keduanya melainkan ikut kepada aku. Tak ada pilihan. Tidak ada pilihan. Bil haqqi, dengan penuh kebenaran. Sebab Al-Quran telah menyimpulkan semua kitab-kitab dan lembaran yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ada tambahannya seperti suratul Fatihah. Tidak ada pada kitab-kitab yang lain dan kitab-kitab dan lembaran-lembaran yang lain. Jadi orang yang membaca Al-Quran secara keseluruhan berarti dia sudah membaca Taurat juga yang sebenarnya, dan membaca Injil, kerana Al-Quran ini telah menyimpulkan kitab-kitab yang telah lalu. Bahkan hikmah-hikmah Luqman ada juga dalam Al-Quran Al-Karim sudah disimpulkan. Jadi inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira. Kadang orang kata bahawa kadang seseorang tu dia tidak belajar Al-Quran dan tidak belajar sunnah, seperti sebelum masuk Islam dia seorang pengkaji dalam bidang ekonomi masalan, seperti masalan sebahagian pakar-pakar Islam yang moden, di antaranya Qaradawi, melihat ada beberapa teori dalam ekonomi sosialis yang boleh diambil, boleh membantu kita ni, sebab dia tidak bertentangan dengan Islam. Ada beberapa poin. Makanya itu Al-Quran menjelaskan bahawa melalui artinya selama benda itu benar kita ambil. Rasulullah SAW pernah bersabda, al-hikmatu dhallatul mu'min fa anna wajadaha fa huwa haqqu biha. Hikmah itu, ilmu itu apa saja yang benar merupakan barang hilang bagi orang beriman. Fa anna, di mana saja wajadaha, orang mukmin itu perolehi barang yang hilang itu, fa huwa haqqu biha, maka dialah yang lebih utama memegangnya. Dialah yang lebih utama memegangnya. Jadi apa yang benar yang dapat diterima oleh alam akal fikiran dan para pakar-pakar sudah sepakat dengannya, maka kita boleh ambil. Itu Islam, cantiknya Islam ni. Tidak memerangi pakar-pakar seperti orang-orang dulu gereja-gereja bila mana ada orang yang membantai Injil, menemukan satu penemuan yang baru, akan dibunuh mengikut keputusan gereja. Tapi Al-Quran tak demikian. Al-Quran bahkan mendorong untuk kita lebih mengkaji lagi untuk masalah manusia, kerana alam semesta ini ditundukkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk khidmat kepada manusia. Sebab manusia merupakan hamba yang paling mulia selama menundukkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab mereka dijadikan khalifatan fil ard, sebagai khalifah oleh Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini, selama mereka dapat mengikuti akal fikiran yang sihat, yang seimbang dengan kita punya hati ini. Ya kan? Seimbang, kita menggunakan kita punya akal fikiran dan hati kita. Tidak boleh dibiarkan, mesti ada keseimbangan. Maka itu dikatakan agama yang paling sederhana, wasata. Tidak ikut dengan golongan Yahudi yang dia memperhatikan masalah materi, dan tidak juga mengikuti Nasara hanya memperhatikan masalah rohani saja. Ya kan? Tapi dia tengah-tengah, mengadakan keseimbangan antara dunia dan akhirat. Kita sekarang ni kalau nak akhirat saja, terpaksa kita berpanggung tangan, kita minta-minta kepada orang. Tak mesti. Mesti kita ni wabtaghi fima ataqallahu daral akhirah, ya, wala tansa nasibaka minad dunya. Mesti ada keseimbangan antara akhirat dengan dunia ni. Tetapi pada waktu yang sama, konsep Islam ini cukup cantik. Dunia yang kita jadikan sebagai jembatan, yang kita sebagai yang kita hidup di atasnya, bila mana niat kita ini baik, niat kita baik, dan kita jadikan jalan sampai kepada Allah, maka dia adalah akhirat.
Allahu Akbar. Bahkan nilainya lebih tinggi lagi. Subhanallah. Makanya pakailah pakaian yang cantik, pakailah kereta yang cantik, pakailah kapal terbang yang cantik. Yang cantik semuanya cantik. Tetapi jadikanlah benda itu semuanya jembatan sampai keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan jadikanlah hati itu senantiasa bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada satu cerita. Al-Imam Ibnu Hajar Asqalani dianggap qadhi qudah. Pakaiannya hebat semua, jubahnya cantik ya. Orang Yahudi tanya dia, "Imam, kamu kata bahwa dunia ini sijnul mukmin. Dunia ini merupakan penjara orang yang beriman. Sedangkan Tuhan sekarang ini pakaian luar biasa, kehidupan luar biasa." Sutra lagi Ustaz. Allah, Sutra lagi dipakai. siapa? Itu. Enggak, Mahal lagi. tak boleh sutra diharamkan Tuhan. Maksudnya cantik pakaiannya, tapi bukan sutra lah. Indah, dipandang mata. Jadi ya ini dipandang mata. Jadi Al-Imam Ibnu Hajar Asqalani kata, betul. Saya biarpun saya sekarang sampai kepada puncak dunia ini, nikmat dunia ini, ya kan? Kalau dibandingkan di akhirat, kalau Allah menyelamatkan saya di akhirat, benda ini sangat rendah dan dia merupakan penjara bagi orang beriman, ya kan? Tapi surga bagi kamu, karena kamu sekarang walaupun bagaimana sengsara hidup di dunia ini, orang tengok tidur di jalan, jauh lebih baik kalau dimasukkan dia ke neraka, ya kan? Kalau tak salah dia masuk Islam. Dia masuk Islam. Hebatnya orang-orang dulu hebat. Bagaimana dia nak menundukkan orang-orang yang menentang Islam ni. Ya kan, jadi pakailah apa yang boleh dipakai selama kita gunakan benda itu untuk khidmat Islam. Ya kan? Kita tidak sombong kepada orang, ya kan? Tidak berbuat riak segalanya. Yang penting dia punya sumber daripada benda yang halal, pakai. Keluarkan zakatnya segala, insya-Allah khair. Bahkan tahu bertambah. Kan dikatakan al-malu yazdadu bil infaq. Harta itu akan bertambah dengan jalan menafkahkannya. Jadi tuan-tuan perempuan, kita kembali, tidak ada kebenaran kecuali apa yang datang daripada Al-Quran was sunnah. Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira, membawa berita gembira dan peringatan kepada orang. Gembira bagi orang yang mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan peringatan bagi orang yang tidak mau tunduk kepada peraturan Allah Subhanahu wa taala. Makanya mesti ada keseimbangan di dalam menyampaikan mesej Islam ini. Mesti kita kadang-kadang menyebutkan syurga, kadang-kadang menyebutkan neraka. Bagi orang yang senantiasa taat, kita banyak-banyak memperingatkan dia tentang syurga. Bagi orang yang senantiasa tidak tunduk kepada peraturan Allah Subhanahu wa taala, banyak-banyak memperingatkan tentang neraka. Supaya mereka kembali, atau diadakan keseimbangan. Walau bagaimanapun akan dijelaskan pada akhirnya, wala tusalu an ashabil jahim, pada akhirnya nanti wala tusalu an ashabil jahim, kamu tidak akan ditanya hai Nabi yang mulia tentang orang-orang penghuni neraka jahim. Kita hanya dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala menyampaikan mesej kita kepada manusia, ya kan? Kepada manusia, seluruh manusia. Tetapi tidak dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendatangkan hasil. Sampaikan saja. Orang menerima atau tidak menerima itu bukan urusan kita. Wala tusalu an ashabil jahim. Sampaikan saja amanah ini. Karena orang merasa merasa dia kecil hati bila mana sudah menyampaikan mesej orang tak mau dengar. Dan juga biasanya orang yang menyampaikan mesej ini biasanya dicoba oleh Allah Subhanahu wa taala. Dicaci dia. Rasulullah dilempar batu. Banyak lagi. Banyak lagi rintangan-rintangan dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni dituntut untuk menyampaikan amanah. Nah, kita sekarang ni di Brunei alhamdulillah, saya rasa tak ada lagi orang yang dilempar batu. Di Brunei saya tak pernah lagi. Artinya orang semua berterima kasih bila mana orang alim itu menyampaikan amanah. Atau siapa saja, yang penting jangan melampaui batas dalam menyampaikan sesuatu. Sebab kita dalam Islam tidak boleh mengada-ngada di dalam Islam. Sampaikan apa yang pernah dibaca daripada Al-Quran dan As-Sunnah, dan dia melalui dengan ulama. Wala tus'alu an ashabil jahim, dan kamu tidak ditanya tentang penghuni-penghuni neraka jahim.
Sebagian ahli tafsir mengatakan ayat ini diturunkan kepada kedua orang tua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi setelah kita teliti, dia punya riwayat tak betul, tidak sabit. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya jelaskan kenapa, karena sudah terdapat dalam tafsir-tafsir yang sudah diterjemahkan, baik ada yang di pasar, di toko buku maupun ada di internet, gitu. Dianggap bahawa ayat ini diturunkan kepada kedua, sebab asbabun nuzul adalah kepada diturunkan kerana kedua orang tua Rasulullah SAW. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan bahawa kedua ibu bapa Rasulullah SAW adalah di neraka, dan riwayat ini tak boleh dipercaya. Dia bertentangan dengan realiti ayat yang berbunyi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atsa rasula. Kami sama sekali tidak akan mengadab sesiapa pun sehingga kami mengutus rasul. Pada waktu kedua orang tua Rasulullah SAW hidup, sehingga Rasulullah SAW diutus, dia tak pernah mendengarkan peringatan daripada nabi-nabi yang sebelumnya, kerana dia hidup di ahlil fatrah, yaitu antara Sayyidina Isa AS dan Sayyidina Rasulullah SAW. Dia hidup ada antara dua nabi, namanya ahlul fatrah. Ahlul fatrah. Ahlul fatrah ini fa ta ra ta marbuta. Ahlul fatrah maksudnya orang-orang yang menunggu nabi antara dua masa ni, masa Isa alaihissalam dan masa Sayyidina Muhammad SAW, atau antara Sayyidina Musa dan antara Isa. Ini namanya ahlul fatrah. Jadi selama tidak ada nabi yang diutus, tidak ada pendakwa yang datang memberikan peringatan, selama demikian dan dia tidak kembali kepada Allah, maka Allah berjanji dalam Al-Quran tidak akan memberikan azab. Sehingga sebagian ulama berpendapat, di antaranya Syekh Muhammad Abduh dalam tafsir Al-Manar atau dalam buku Tauhid, kalau seandainya ditakdirkan, ini takdir saja, ada seorang manusia yang hidup di hutang, tidak ada orang yang datang kepadanya memberikan peringatan, ya kan? Kalau seandainya tidak mendapat hidayat, maka mengikut ayat ini wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atsa rasula, tidak akan diazab. Tapi pertanyaan, apakah sekarang ni ada lagi orang yang demikian? Tapi boleh saja terjadi, ya kan? Kalau kita di Brunei, saya rasa markas pusat dakwah sudah keliling di Temburung, di mana-mana, ya kan? Dan sekarang ni artinya media massa sudah di mana-mana sekarang orang dengar. Bahkan orang memerangi Islam, ya. Tetapi seandainya kita tak boleh mengatakan tidak ada, kita tak kaji lagi. Mesti kita kaji seluruh dunia. Kita mesti kaji seluruh dunia bahwa sungguh-sungguh tidak ada orang yang datang memberikan peringatan. Wala tus'alu an ashabil jahim. Nah, jadi tidak makul ini, ayat ini diperuntukkan untuk kedua ibu bapa Rasulullah SAW. Adapun hadis yang dalam Bukhari mengatakan ibu saya atau bapak saya dan bapak kamu di neraka, dia hadis sahih tapi bertentangan dengan ayat. Dan juga bertentangan dengan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Suyuti dalam Al-Khasa'isul Kubra. Rasulullah di antara dia punya khasa'is, dia minta daripada Allah Subhanahu wa taala agar supaya kedua orang tuanya dihidupkan kembali, sementara kemudian beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, langsung kembali semula ke kubur, meninggal dunia. Hadis ini bukan hadis maudhu', hadis dhaif, tapi dapat ditegaskan oleh ahlu tahqiq min ahli tasawuf bil kasb, bahwa ini hadis ini betul tak bertentangan dengan ayat yang kita tadi jelaskan, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atsa rasula. Meskipun orang-orang Wahabi hendak juga menekankan bahawa kedua orang tua Rasulullah SAW mesti di neraka. Tak ada. Tapi Ustaz, mereka itu tidak menyembah berhala. Siapa tu? Itu bapa Rasulullah tidak menyembah berhala. Itulah kata ulama sebagian ahlu tahqiq, bahawa Rasulullah SAW dia punya kedua orang tua meskipun menyembah berhala, seandainya meskipun menyembah berhala itu kan wa taqallubaka fis sajidin, ya, kalau kita bercerita wa taqallubaka fis sajidin termasuk dia tak menyembah berhala. Tapi seandainya dia menyembah berhala, seandainya ini ditakdirkan saja, pun tidak akan kena juga. Sebab apa? Dia namanya ahlul fatrah, berkaitan dengan ayat yang tadi wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Jadi
Jadi tidak ada alasan bagi orang salaf ini nak mengatakan kedua orang tua Rasulullah SAW adalah di neraka. Meskipun khabar yang di Bukhari itu secara sanad rentetan cerita dia betul, tetapi kita mesti diam saja bahwa secara realitinya bertentangan dengan Al-Quran yang dibacakan tadi itu. Nah, ini tidak menandakan kita menolak hadis Bukhari. Tidak, sanadnya kita tak menolak, tapi kandungannya kita mesti diam saja. Nah, kata pengkaji di Azhar, hadisnya hadis sahih dari segi sanad. Sanad maksudnya rentetan cerita dia dari fulan sehingga Rasulullah SAW mengatakan demikian. Nah, bukan dari segi matan maksudnya cerita dia. Ini jalan cerita dia. Nah, jalan cerita dia orang-orangnya semua dapat dipercayai. Tapi sampai di mana kebenarannya boleh saja kita takwilkan. Wala kulli hal kita diamkan saja bahwa kita berpegang teguh dengan ayat Al-Quran yang berbunyi wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula, dan juga Al-Imam Suyuti dalam satu kitabnya yang berbunyi Al-Khasa'isul Kubra menerangkan bahwa Rasulullah SAW minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya kedua orang tuanya dihidupkan kembali, kemudian percaya kepada Allah dan Rasulnya, dan kembali mati ke kuburnya. Itu yang satu, Khasa'isul Kubra. Boleh dibaca dalam kitab namanya Al-Khasa'isul Kubra lil Imam As-Suyuti dalam 2 jilid. Cetakan yang ada sama saya, cetakan Darul Al-Kutub Al-Ilmiyah Beirut yang ada sama saya. Nah, saya hafal dia punya tu. Dia punya warna lagi, warna coklat. Yang ada sama saya. Coklat tua, dan dia punya tulisan emas ada sama saya. Dan ada kemungkinan saya ada nuskah di rumah saya. Al-Khasa'isul Kubra. Jadi seandainya orang itu membaca kitab Bukhari yang berkaitan dengan kedua orang tua Rasulullah, minta supaya dibaca Al-Khasa'isul Kubra. Supaya jangan kita ini berada di dalam, artinya dalam waham, sangat berbahaya. Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira wa la tus'alu an ashabil jahim walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Satu keputusan yang mesti kita tahu, dan sama sekali tidak akan, itu lan, sama sekali tidak akan redah angka daripadamu al-yahudu, daripadamu hai Nabi yang mulia, al-yahudu, orang Yahudi dan Nasara, semua orang Yahudi tidak akan reda terhadap Rasulullah, tentunya juga pengikut-pengikutnya. Mereka tentu akan berusaha untuk menyesatkan kita supaya kita ikut dengan mereka dalam sistem kehidupan mereka, agama mereka, sistem kehidupan kita mesti ikut. Dan itu usaha mereka. Sekarang ini negara-negara power tidak akan berhenti-henti untuk keliling di dunia ini, dunia Islam, supaya merubah sistem pendidikan di negara Islam. Itu mereka punya kerja. Mempengaruhi kita melalui televisi, melalui internet, semuanya mereka bikin tu. Walan nasara hatta tattabi'a millatahum, sehingga engkau mengikuti agama mereka. Dan ini realiti dari pada zaman Rasulullah SAW sampai sekarang ni. Nah, tetapi walau bagaimanapun perintah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan message Allah Subhanahu wa taala. Qul, katakanlah hai Nabi yang mulia, inna hudallahi, sesungguhnya petunjuk Allah itu huwal huda, dialah merupakan petunjuk yang sebenarnya. Hak, tak ada petunjuk yang benar kecuali petunjuk Allah saja. Naam. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, seandainya engkau mengikuti hawa nafsu mereka, segala kemauan, segala teori yang tidak sesuai dengan Al-Quran dan As-Sunnah, maka semuanya dikatakan ahwa, hawa nafsu. Hawa artinya kemauan hati kita nih. Tetapi Hawa itu bukankah nama? Hawa itu nama itu istri Adam itu. Itu Hawa. Ini Hawa. Al-Hawa. Itu Hawa ada tasydid, betul juga tu. Ini artinya ha ini. Ha yang kalau kita minum sini ya. Di sini kalau kita minum madu, di sini tersangkut itu ha. Hawa. Ini ha yang macam kepala kucing kan? Ya. Al-hawa. Hawa maksudnya hawa nafsu. Naam. Itu ya. Wala in tabata ahwa'ahum, seandainya engkau hai Nabi yang mulia mengikuti hawa nafsu mereka, ba'da alladhi ja'aka minal ilmi, sesudah datang kepadamu minal ilmi, pengetahuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran ini ya kan mengatakan
apa yang datang daripada Allah dan Rasulnya itu adalah benar. Kalau seandainya engkau mengikuti hawa nafsu mereka, sudah datangnya ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala, malaka minallahi, sama sekali engkau tidak akan mempunyai selain daripada Allah Subhanahu wa taala, malaka minallahi min wali wala nasir, tidak ada yang dapat menolong, pelindung, dan tidak ada yang dapat menolong selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya manusia selama tidak mengikut dengan petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah, maka dia akan sesat. Dia akan sesat dan tak ada yang menolong dia sebab meninggalkan jalan Allah Subhanahu wa taala. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi, orang yang atainahumul kitaba, kami datangkan penanya Alkitab, ya kan? Tentunya artinya yang mendapat kita ini ahli kitab pertama Yahudi dan Nasara, ya kan? Kalau seandainya mereka mengikuti Al-Quran wa sunnatun nabawiyah yang sebenarnya, membaca yang dengan sebenarnya, dan beriman kepadanya, kan? Haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi, mereka tidak orang-orang yang sungguh beriman. Maksudnya bila mereka tidak membaca Al-Quran, tidak ikut dengan Al-Quran, berarti mereka sesat. Makanya datang setelah itu penutup ayat wa may yakfur bih, wa may yakfur bihi, barang siapa yang ingkar terhadapnya, ya kan, terhadap kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tentunya yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika humul khasirun, mereka itulah orang-orang yang sungguh rugi. Orang itu adalah sungguh-sungguh rugi. Rugi maksudnya di neraka, ya kan? Kita sekarang ini kalau beruntung berarti syurga. Fa ulaika humul muflihun, orang itu adalah beruntung maksudnya di syurga. Allahu akbar. Orang yang rugi fa ulaika fi jahannam, di api neraka. Wal a'yadu billah. Allah memberikan pilihan kepada kita, mau pilih yang mana? Nak pilih jahannam ke, nak pilih syurga ke? Naam. Dan anehnya, subhanallah, dikatakan dalam hadis, seandainya kita ini mengejar keimanan akhirat, maka dunia akan ikut. Kalau kita kejar dunia, kita akan tak dapat dunia. Hilang akhirat. Sebab dunia memang sifatnya begitu. Kalau kita kejar dia, dia lari. Kalau kita stop, dia juga stop, berpaling ke belakang. Tapi kalau kita kejar akhirat, kita dapat dua-dua, dapat akhirat dan juga dapat dunia. Dan ingat tuan-tuan, tidak ada orang yang beriman kepada Allah hidup dalam sengsara. Semuanya ikut hidup dalam keadaan bahagia. Meskipun orang itu terbatas dia punya pemasukan keuangan dia, tetapi hatinya senang dengan apa yang ada. Subhanallah. Qanaah. Aywa, al-qanaatu di antaranya. Al-qanaatu kanzun la yafna. Apa artinya? Qanaah itu kita cukup apa yang ada. Pernah sekali Sayyidina Isa alaihissalam diceritakan dalam Ihya Ulumuddin, orang tu semuanya habis badan dia, tapi masih lagi bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Sayyidina Isa tengok, Allah, dalam keadaan kamu begini masih lagi memuji Allah. Betul katanya, karena Allah masih menjaga hati saya lagi, masih lagi menolong saya, boleh mengingat dia. Berarti selama kita mengingat Allah Subhanahu wa taala, berarti itu merupakan nikmat yang besar. Kan kita nanti banyak jelaskan dalam Riyadhus Shalihin, dalam hadis yang sahih dikatakan kalau kita sungguh-sungguh mengatakan subhanallah, maka kata-kata itu pahalanya meliputi antara langit dan bumi. Bukan dunia kecil, ini antara langit dan bumi. Jadi orang itu mengatakan ini satu nikmat yang besar. Ini sebenarnya Sayyidina Isa bukan berarti dia tidak tahu, tapi dia minta, dia nak tahu sampai di mana orang ni dia punya keyakinan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Itu dikatakan ruginya manusia ini bila mana dia tidak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala segala-galanya. Dia akan memberikan syurga ini yang luar biasa kepada orang yang dikasihi, dan dunia ini diberikan kepada orang yang dikasihi dan yang tidak dikasihi. Benar. Macam mana itu? Benar itu. Apa yang Ustaz cakap itu benar itu. Ya benar. Benar. Masya-Allah. Insya-Allah. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini dapat memberikan manfaat kepada kita. Subhanakallah bihamdik, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah
سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وحببنا إلى المسلمين، واجعل لنا لسان صدق في العالمين. أعطنا أفضل مما تعطي عبادك الصالحين، وأمتنا على دينك شهداء وأنت راض عنا. حرم وجوهنا على النار، وأمنا من عذابك يوم تبعث عبادك، واجعلنا من أوليائك وأهل طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولمن له حق علينا. واحفظ هذه البلدة بروني دار السلام وسلطانها ووزراءه وسائر بلاد الإسلام. وصل اللهم على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.